Nah, ini sekarang yang paling menonjol atau yang membedakan apa ya istilahnya, permainan gitu loh. Maksudnya kalau anak sekarang kan nggak ngerti, disuruh natap ya nggak tahu. Kalau natap tuh ada polanya, Beb. Ya natap kan ini. Natap. Kalau pantau itu dia setiap lagu itu beda-beda nggak sih, Beb? Pantau. Kalau Abah bilang pantau gitu loh, setahu saya itu kan pala Pobin Pantau. Udah segitu doang. Dia semua lagu kayak gitu semua ya? Enggak juga, nggak harus ini gitu. Contoh Pobin Kong Jilok aja kan yang tadi. Nah itu pasti dia tuh kesel tuh, kan? Apa? Apalagi tra. Hah? Terus. Nih, mi sol do sol, itu pasti jelas. Balik lagi rumusan kelai gitu. Iya. Masih ke sol. Rumusan ke sol. Nah. Masih mi. Kalau kere, kalau tadi kan kere bisa aja. Bisa kayak gitu. Nah, itu bisa ke sol tuh. Tuh. Nah, itu ke C atau ada yang gitu, itu pasti gitu. Kalau mi bisa aja. Sol la do re mi itu bisa itu, macam-macam gitu. Tapi dari apa namanya, setiap ini sih ketebak gitu. Ya ketebak harus pasti. Orang udah tahu pasti itu. Ketebak itu teh. Nah, itu kan balikin ke sol lagi. Itu tergantung lagunya, balik lagi ke lagunya. Itu memang udah jarang banget yang kumpul. Kalau Kong Gilok ya, saya yang paling apa Kong Gilok. Trombon juga sama.